Caan tawite chung Baibal cawnnak in caan kan vun hmang ṭhan hna lai. Kan hngalh dih bantukin tulio hi Thiang Thlarau kong kan cawn lio a si. Khrihfa a tlangpi in Baibal a zummi Khrihfa paohpaoh nih Thiang Thlarau kan zumh ning hi a tlangpi in um ko i cucu duhsah duhsah tein zeitindah Baibal chungah kan hmuhmi Thiang Thlarau a rianṭuannak siseh, a rianṭuan ning siseh, kan zumhnak kong Baibal nih a kan chimhmi kha duhsah duhsah tein kan chim i keimah nih ka rak ruahnak ahcun zarh hnih thum lawng hi kong ah hin caan ka lak lai tiah ka rak i ruah nain zarh li deuh maw zarh nga deuh zong maw a herh ning in caan kan vun lak deuh a hau tiah ka ruah. Zeicahtiah Thiang Thlarau kan zumhnak kan kalpi ning hi Khrihfabu a ṭhannak zong a si bantukin Khrihfabu a tluknak le aa ṭhennak zong a si tawn caah hin Thiang Thlarau kong ah hin ralring tein duhsah deuh in caan lak deuh zong in caan kan vun hmang hna lai ti zong ka hin vun sawm biahmaisa vun sawm kan duh hna. Thiang Thlarau kong kan cawn chung ah hin rel ding nan theih lo tuk sual ah chim ka vun philh pah lengmang e. A tampi si loin Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang tal cu felfai ten nan rak rel cio dingin sawm kan duh hna. Bible cu nan rel cia dih kha si ko lai ka theih ko. Genesis in Biathlam tiang kha nate khan rel cia zong kha rel ṭhan lengmang hau. A vuiza zong in rel hau. Mah ca khan Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang a dongh tiang kha nan rak rel lengmang lai i nan rel tikah thlacamnak te he nan rel lai. Cun toidornak lungthin te he nan rel lai. Nan theih ciami nan zumh ciami pi kha i rinh si loin khan kha nih zeidah a chim duh taktak timi kha lungsau ten ruah ciammam ten nan rel lai ti zong kha ka hin vun sawm kan duh hna. Biatlang van bantuk caah Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang 7 in caang 11 tiang te kha ka vun rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang 7 in caang 11. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak bia chimthiamnak a pek i pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lakin chimthiamnak a pek. Cu thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek. Pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek. Cun pakhat cu Pathian bia chimthiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak a pek. Cun pakhat cu holh theih loin holh khawhnak kha a pek i pakhat cu cu holh theih loin chimmi leh khawhnak a pek. Hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duh ningin a duh ning bantukin mi kha laksawng phun dangdang cio a pek hna. Nihin hi Thiang Thlarau laksawng kong tawi tein vun chim khawh kan i zuam lai. Vuidang nakin tlawmte a sau deuh kho men. Pahnih in vun ṭhen dingah aa vun laklawh ca khan sau deuh tu in tuzar ah hin ka vun chim lai. Kan hnuzar ah kan rak chimmi kha kan vun philh sual ah August kan hnuzar te nakin August 31 kha donghnak Bible kan rak cawn si. Kha lio ah kan cawnmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak kha si. Bible nih a kan chimhmi, Biakam Thar nih a kan chimhmi an Thiang Thlarau hi zeitindah rian a ṭuan kan ti si ahcun pakhatnak ah kan rak chimmi cu zumlotu nih zumtu a si khawhnak dingah aa hrin ṭhan lomi pa minu nih aa hrin ṭhanmi pa minu a si khawhnak dingah hin Thiang Thlarau nih hin a bawmh i hrin ṭhannak le mi a hruai ti kha Bawi Jesuh le Nikodemu an i tonnak zong kha tahchunhnak lak in kan rak chim. Hrin ṭhannak le a kan hruaitu a si Thiang Thlarau cu ti kong kha kan rak chim. Pahnihnak ah kan rak chimmi cu aa hrin ṭhan cangmi hna zumtu a si cangmi hna nih hi vawlei ah Pathian tehte ṭha, Khrih tehte ṭha kan si khawh nakhnga ding caah hin Thiang Thlarau cu bawmtu thlarau tiah Johan nih a chim i cu bawmtu thlarau timi cu a phunphun in a sullam kha Bible hrilhfiah tampi zoh tikah le Bible lehmi holh phunphun in lehmi Bible zoh tikah a phunphun in i fian khawh a si. Cucu zumtu caah a ṭha ngaimi a si tiah kan ti. Pakhatnak kan chimmi cu Thiang Thlarau hi zumtu caah zumtu hna nih Khrih tehte ṭha kan si khawh nakhnga ṭanpitu tiah zong leh khawh a si. Cun fimchimtu counselor mu, cun hnangamtertu comforter, cun thazaang petu strengthener kan ti lai, cun nawlpiaktu intercessor ti zong in Thiang Thlarau cu cucu phunphun in zumtu hna caah bawmtu a si ti kha kan rak chim. Cun pathumnak ah kan rak chimmi cu amah Jesuh bia hrimhrim Johan Thawngṭha dal 16 12 in 14 ah a rak kan chimmi kha si. Biatak chungah a kan luhpitu, biatak chungah a kan hruaitu a si. Silo le silo chungah a kan hruaitu a si lo. Bawi Jesuh hrimhrim nih a cahtakmi hna cu Thiang Thlarau nih khan keimah nawl a si ti a duh paoh in zei paoh kha a chim lai lo, a tuah lai lo. Keimah nih kan cawnpiak ciami hna, ka chim ciami chung khan a chimmi si lai ti kha Jesuh nih a chimnak zong kha ṭha tein kan rak zoh cang. Cun a donghnak ah kan rak chimmi cu Thiang Thlarau cu a thiangmi le a ṭhami thil a chuahtertu a si lai kan ti. Galati dal nga 22 nak i Thlarau theitlai pawl zong kha kan rak rel. Khakha Thlarau nih zumtu nunnak ah a tlai taktakmi thil cu an si ti kha kan rak chim. Tuzarh cu Thlarau laksawng kong kan vun chim lai i Biakam Thar chungah hin Thlarau laksawng timi bia bantuk hmangin a chimnak cu hmun thum lawng a si. Khi Thlarau laksawng ha pehtlaimi a chimnak cu Peter cakuat pakhatnak zong khin a chim i nan Thlarau laksawng timi bia a hmang lo. Vei ah phungchimtu nan si ahcun ṭha tein cuticun phung kha chim u timi le rianṭuantu nan si ahcun rian kha ṭha tein ṭuan u timi te rian kha ṭuan ko u. Thawngṭha chimtu nan si cun thawngṭha kha chim ko u. Rianṭuantu serving lei kha Pathian nih an pekmi hna si ahcun serving lei kha tuah ko u ti bantuk zong kha chim nain khakha cu thlarau laksawng timi lei in a chimmi si lo caah tuchun ah hin kan zoh lai lo. Biakam Thar chungah hin thlarau laksawng te fiang bik in a chimnak cu hmun thum lawnglawng a si i cucu a hmun khatnak cu Korin cakuat pakhatnak dal 12 in dal 14 tiang khi si. Cucu kan Bible chungah Biakam Thar chungah thlarau laksawng kongah tling bik in a chimnak si. Cucu tling bik le tam bik in a chimnak zong cu a ruang a um. Korin Khrihfabu ah hin Thiang Thlarau kongah an buai tuk ruangah Paul nih ṭha tein tam taktak in a chimnak hi a si. I cucu tu tuchun ah dikthlir kan chim dingmi si lo. Korin cakuat pakhatnak dal 12 tanai kan relmi pariat in pahranak te kha le Rom dal 12 paruk in pariat ah khin thlarau laksawng phun sarih a vun chim ve. Cucu thlarau laksawng ah kan vun zoh lai dikthlir deuh cu Efesa dal li 11 in 12 ah khin a chim ve. Cu hmun thum te cu a tawinak in zeidah si ti kha kan vun rel hna lai i kan vun zoh hna lai. Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang 8 in caang 10 tunai ka relmi kha Bible aa kenmi cu va zoh u law nan zoh pah ka rel pah khan khi phun kua khi um lai ti kha rak ngai u law a phun kua tu kha ka vun langhter i ka hen keimah nih ka vun rel ṭhan lai. Thlarau nih cun pakhat cu fimnak bia chimthiamnak a pek ti. Number one khi mu fimnak bia chimthiamnak a tawinak in Mirang cun wisdom kan ti lai. Fimnak bia chimthiamnak a pek i pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lakin chimthiamnak a pek. Knowledge hei ti ko usih hngalhnak. Cun thlarau ṭhiamṭhiam nih cun pakhat cu zumhnak a pek i a ti kha pathumnak. Cun pakhat cu damter khawhnak ṭhawnnak a pek a ti. Healing kan ti lai cu healing power. Pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek a ti. Miraculous power kan ti lai. Cun pakhat cu Pathian bia chimthiamnak a pek i a ti. Pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo ti thleidan khawhnak Mirang cun a tawinak bikin biafang pakhat in kan chim si ahcun discernment kan ti lai. Cun pakhat cu holh theih loin holh khawhnak kha a pek i a ti. Holh theih lo timi biafang tu cu a herh ahcun caan kan ngeih ahcun kan vun hrilhfiah ṭhan te lai. Lai Baibal Thiang nih holh theih lo a timi hi zei bantuk dah si timi cu kan zohchunh te lai a herh ahcun kan vun chim te lai hmailei ah. A pek i pakhat cu cu holh theih loin chimmi leh khawhnak a pek a ti. Pakua Korin cakuat pakhatnak dal 12 pariat in pahra hin cucu Thiang Thlarau nih a chuahtermi Thiang Thlarau laksawng kan ti lai phun kua a lang i a chimmi Paul nih hin kan i cinken ding ah ka duh ngaimi cu Thlarau laksawng ningcang loin a hmangmi hna Thlarau laksawng ruangah a buai cur in ummi hna Korin Khrihfabu sinah Paul nih laksawng kongah Thlarau laksawng kongah a dikthliar ngai in a chimnak a si ti hi kan philh lo ding a biapi ngaingai. Cu ruangah Korin cakuat pakhatnak dal 12 dal 14 kha ṭha ten kan rel i kan fian si ahcun Paul dirhmun he ṭha ten kan hmuh khawh lai i nihin Khrihfabu kan dirhmun nihin Khrihfa pumpak kan si ah a bu in kan um Khrihfabu in kan umnak ah kan dirhmun he aa ruang ko lai ti hi kei nih cun ka zumhmi a si. Thlarau laksawng kong ah a buai ngaingaimi, khat le khat aa mawhchiat ngaingaimi, aa ṭhen hnik lengluangmi, bia aa al culhmi Khrihfabu lakah khan Paul nih a ṭialmi a chimmi si ca hin ṭha tein rak rel te u law hmaizarh lei zongah kan vun chim chap te lai. Thlarau laksawng kong ah hmun hnihnak a vun chimmi cu Rom dal 12 paruk in pariat a si. Hi zong hi i cinken ding ah ka duhmi cu ka rel hlan ah Rom khua zumtu hna Khrihfabu chung an nunnak ah an thil ti khawh ning cio in Pathian ca an i pumpek thiamnak hnga Paul nih a chimmi bia a si. Thlarau laksawng ti tinak hmanh khin kan pahrang cio hmangin Pathian nih a kan pekmi thiamnak cio, thil ti khawhnak cio hmangin Khrihfabu chungah a ṭha bik le hmual ngei bik in kan i pumpek khawhnak hnga ding ca khin Paul nih a chimnak zawn a si. Cucu ka vun rel ta lai. Ka rel pah khan khite khi rak zoh u law pasarih a chim i cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio in hmang hna u si a ti. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rian ṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawm ve kha a si ahcun siang tein kan hrawm hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si a ti. Korin cakuat pakhatnak dal 12 chung zongah khan Paul nih a chim tikah thlarau laksawng hi Pathian nih hin hopaoh kha laksawng zapi kha a kan pe dih lo. A duhmi minung kha a duhmi laksawng a pek ko hna ti kha a chim. Khrihfabu chung kan umnak zongah hin mi cheukhat cu Pathian bia a chim thiammi hna an um. Cun cheukhat cu midang ca i rianṭuan lei ti serving or ministry lei ah a thiammi hna khan um. Cheukhat cu cawnpiak teaching lei ah thiammi hna khan um. Cheukhat cu midang a lungdongmi hna, a lungrawkmi hna, a lungkuaimi hna hnemhthiamnak laksawng a pekmi hna zong khan um. Cun cheukhat cu giving lei ah a ṭhawngmi zong khan um. Cun cheukhat cu nawlngeihnak timi kha phundang in kan ruahnak hnga lo ding caah leadership administration kha chim duhnak si ko. Nawlngeihnak ti khan power bantuk le ti bantuk kha laksawng ah tiah ruah si lo khan leadership ṭhithruai thiamnak, khuakhan lairel thiamnak lei kha kha pek laksawng a ngeimi hna khan um. Cun cheukhat cu midang zaangfahnak lei ah khan a ṭhawngmi hna an um i khakha a vai ah phungchim thiammi kan si lo zongah khan midang ca rianṭuannak, zaangfahnak, pekchanhnak ti bantuk zong khan Pathian nih a kan pek ciomi kha um ti kha Rom khua i Khrihfabu sinah Paul nih a chimmi a si. Pathumnak thlarau laksawng a chimmi cu Efesa dal li 11 in 12 a si. Cucu phun nga a langhter. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna. A cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna a ti. Kha lio chan ah cun kan theih bantukin lamkaltu an um. Apostle mu. Lamkaltu timi hi Jesuh zultu sawsawh khi si lo cu. Apostle amah Jesuh Khrih hrimhrim a rak hmu i a zul i a thih ṭhannak le a thawh ṭhannak tehte a khang khomi kha pawl kha apostle an rak timi hna si. Kha pawl kha kha chan ah cun an rak um. Prophet zong an rak um kan theih bantukin i tuchan balte ahcun pastor, evangelist le pastor le cawnpiaktu ti khan a phunphun in kan vun ummi khi si. Kha kha kan thleidan thiamnak dingah phun nga ka khin lamkaltu, prophet, thawngṭha chimtu, pastor, cawnpiaktu tiah Efesa dal li cang 11 in cang 12 nak ah Paul ṭhiamṭhiam nih a vun kan chimhmi cu si. A tawinak in kan tikhin kan hei chim si ahcun khi tikhin Biakam Thar chungah thlarau laksawng kong he pehtlai in Korin cakuat pakhatnak dal 12 pariat in pahra khin phun kua a kan hmuhsak i Rom dal 12 paruk pariat in phun phun sarih a kan hmuhsak. Cun Efesa pali 11 in 12 ah phun nga khakha Biakam Thar chung i thlarau laksawng kong he pehtlai in kan hmuhmi a si. I biatlang vun kawmnak ah vun ti tu selaw Bible hmuh ning ah hin thlarau laksawng hi Khrihfabu sinah pekmi a si. Midang caah pekmi a si mu. Cucu kan philh lo dingah biapi ngaingai mizapi ṭhathnemnak caah pekmi a si. Aa timh bikmi, aa tinh bikmi, a tumtahmi cu Khrihfa nutling patling kan sinak ding le Khrihfabu a damnak ding caah a si ti hi Efesa dal li caang 12 caang 14 tunai kan relmi zong nih a vun langhtermi kha si. Cu ruangah kan hngalh ding tu ni ah Khrihfabu nih cun kan khun hna usih tiah ka duhmi cu pakhatnak ah minung pakhat ṭhathnemnak le minthannak caah a si lo ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi a si. Pathian nih thlarau laksawng a kan pek tikah hin Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang nganak ah kan hmuhmi cu rianṭuan hi a ning tampi a um. Sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanmi cu Bawipa ṭhiamṭhiam kha a si ko a ti thlarau laksawng kong a chimnak ah khan a si. Cucu kan dihlak ca i a ṭhahnem dingmi a si ding kha biapi taktak. Caang sarihnak te kha ka vun langhter chih ko rua ka ti. Sensor a phih rua. Okay. Caang sarihnak kha ka vun rel chih lai mu. Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si a ti. Khrihfabu chung sining chungah a chimmi a si. Mi pakhat pumpak ca ṭhathnemnak caah si loin Khrihfabu pi kan zapi ṭhathnemnak ding caah a si ti hi pakhatnak ah thlarau laksawng kan ngeihmi kan i hngalh a si ahcun cucu zeitik hmanh ah pakhatnak kan philh lo dingmi a si. Pahnihnak ah minung pakhat lawng nih laksawng a zate in a co lo i mizapi sinah laksawng phunkhat cio pek a si hlei fawn lo. Cucu Korin cakuat pakhatnak dal 12 28 in 30nak kha nan rel nan ton tikah nan vun fian chin te dingmi cu si. Minung pakhat lawng nih laksawng dihlak khan a ngei lo. Pathian nih a duhmi minung kha a duhmi laksawng a pek ko hna caah khan kei hi zeicahdah thawngṭha chim thiamnak laksawng ka ngeih lo tiah buai len ding um lo. Kei hi zeicahdah thlacam thiamnak laksawng ka ngeih lo ti zong buai len ding zong um lo. Cawnpiak thiamnak zia ka ngeih lo tiah khi lungrawh ding zong pakhat hmanh um lo i Pathian nih a duhmi minung kha a duhmi laksawng te an pek ko i kha an pekmi in amah caah na nun ding kha cucu a biapi tukmi si ti kha ka hin thazaang pek chih kan duh hna. Pathumnak ah laksawng aa dang cio i an santlaih ning zong aa dang cio ti hi kan hngalh zungzal ding ah biapi ngaingai. Laksawng hi khi khi a ngan deuh e, a hme deuh e ti bantuk khin ruah si loin an santlaih ning aa dang cio ti kha Korin cakuat pakhatnak dal 12 22 in 26 nan rel tikah khan cucu nan vun fiang chin te lai. Cun palinak ah Thiang Thlarau nih a duhmi minung kha amah duhmi laksawng a pek ko hna timi tanai ka vun chimmi kha Korin cakuat pakhatnak dal 12 cang 11nak i tunai zong i kan vun relmi kha a si. Ka hin hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duh ning bantukin mi kha laksawng phun dangdang cio a pek hna ti kha ka hin tunai vikhatnak bik i kan relmi kha si. Panganak le donghnak ah cu vialte cu Khrih pum ṭhanternak caah a si ti hi Efesa dal li 12nak i kan relmi kha si. Cu vialte cu Khrih pum ṭhanternak caah a si. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna a ti. Tunai thlarau laksawng kong i a vun chimmi ṭhiamṭhiam kha a si. Hmaizarh kan cawn dingmi hi a biapi ngaingai. Hmaizarh ka hei ti duhmi cu October ni nga theng kha chim duhnak si loin mu next ah kan cawn dingmi. Cucu Korin cakuat pakhatnak dal 12 thlarau laksawng kong a chim chim i a donghnak i a vun chimmi kha si. Caang 30 le caang khatnak ah Paul nih zeitindah ti tiah cun thlarau laksawng phun kua a chim i a phunphun a chim hnu khan cucaah laksawng biapi deuh a simi hna tu kha nan i tinh awk a si a ti. Laksawng ciocio zongah mu biapi deuh a simi hna tu kha nan i tinh awk a si. Cun cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu atu i ka hun chim dingmi hi a si a ti. Biahalnak um bak ṭha ten Baibal kan rel si ahcun pakhatnak ah biahalnak um bakmi cu laksawng biapi deuh pawl cu zei ko dah an si ti hi ei hal lo awk ṭha lo. Zeiticun nan i tinh awk si ti cu mu. Pahnihnak ah i hal awk cu a ṭha bik laksawng te khi cun cu hna lak hmanh ah a ṭha bik cu atu i ka chim dingmi hi a si a ti. A ṭha bik laksawng cu zei ko dah a si? Cucu rak i hal chung u tiah vun sawm kan duh hna. Pathumnak ah biapi tukmi cu Khrihfabu nih hin ta zeidah kan papek awk a si kun lai timi hi next ah thlarau laksawng kong he pehtlai in kan i ruah dingmi si. Caan sau nawn te ka vun lak i Khrihfabu caah Pathian sunparnak caah si ko seh. Nan zapi cungah ka lawm.